Primeiru-Ministru Xanana hamutuk ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e halo reflesaun kona-ba loron proklamasaun independénsia Timor-Leste nian. Iha reflesaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sai oradór prinsipál hodi fahe esperiénsia kona-ba istória funu Timor-Leste nian, no oinsá lidera funu iha momentu ne'ebá ba estudante sira. Tuirmai akompaña fahe istória husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Depois da independência, já que após crises cíclicas de violência e conflito, quando optamos novamente pela reconciliação, conseguimos novamente refletir sobre a nossa história e abordar as raízes dos nossos problemas para confrontar as nossas diferenças e recuperar os princípios e valores que alicerçaram a nossa luta e a nossa resistência, ou seja, para envolver todos os timorenses na resolução dos nossos problemas. Eu creio que muitos alunos em 2005, 6, 7 ainda eram crianças, não é? Mas tivemos também a crise que dividiu Timor em leste e oeste, que dividiu Timor por questões de quem lutou mais, quem lutou menos. Mas levamos 2 anos, percorremos Timor, falamos e houve a reconciliação. E em 2009, o povo de Timor adotou o mote "Adeus, conflito, bem-vindo, desenvolvimento". Foi um trabalho árduo, cansativo. Mandaram por aqui forças internacionais, polícias internacionais, a dizer: "PNTL fica ali, não sai. F-FDTL fica ali, não sai." Eles é que saíam, andavam, até que resolvemos: "Vocês não saem. As forças estrangeiras, vocês não saem. Há um polo, não saiam dali." Vocês lembram-se que as F-FDTL mataram alguns polícias enterrados à frente do PCIC agora. Chamamos a F-FDTL, chamamos a PNTL, vamos resolver o problema. Depois de resolvermos o problema, dissemos às forças internacionais e a UNPOL: "Obrigado, regressem." Portanto, todo o legado que nós recebemos desde os nossos antepassados deve ser objeto de estudo, de compreensão, porque quando aplicamos, porque é a nossa cultura, quando aplicamos, há resultado. 75 a 79, houve um divisionismo entre os timorenses, e 81 a 99, uma unidade brutal. E 2005, 2008, 9, uma desunidade, mas depois. Enkuantu Reitór UNTL, João Soares Martins afirma, Timor-Leste sei selebra loron proklamasaun independénsia ba dala 50, iha fulan Novembru kada tinan, no UNTL organiza konferénsia nasionál kona-ba reflesaun ida-ne'e, konvida líder istóriku sira ne'ebé uluk dirije funu atu fahe sira-nia esperiénsia, hodi UNTL bele hakerek livru kona-ba sira-nia reflesaun independénsia ba dala 50 no esperiénsia ba futuru Timor-Leste nian. Ita hatene katak tinan 2025, ita Timor-Leste, nasaun Timor-Leste, halo aniversáriu ba proklamasaun unilaterál 28 de novembro de 1975, ba 50 anos nian. Entaun, universidade, ami hakarak, tinan ne'e labele husik de'it, entaun, ita tenta, universidade halo ona, halo ona servisu atu dokumenta, atu ko'alia ho líder istóriku, líderes nasionais sira ne'ebé maka dirije funu desde 75 mai to'o agora, atu ko'alia ho sira para ita bele hakerek livru ida kona-ba sira-nia reflesaun 50 anos independénsia ne'e oinsá, i mós saida mak sira-nia esperansa ba futuru Timor nian. Konferénsia ohin ne'e, estudante bele aprende diretamente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nu'udar líder ida kona-ba ninia esperiénsia dirije funu, mós ninia esperansa ba futuru Timor nian, hanesan ohin nian to'o. I ami sei la halo de'it ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maibé ba líder sira ne'ebé maka envolve iha prosesu luta desde 75, hanesan Prezidente Ramos Horta, ba doutór Mari Alkatiri, doutór Roque Rodrigues, doutór, señór Rogério Lobato, no líder sira hatutan funu maka'as tebes, hanesan ita-nia eis-prezidente Taur Matan Ruak, Jenerál Lere, Jenerál Falur, no sira seluk tan, atu nune'e ita bele hakerek, bele dokumenta sira-nia hanoin ba Timor-Leste ne'e, i atu di'ak ne'e sai oinsá. Haree sira, saida mak sira rai hela, sira-nia esperiénsia ne'e ba joven sira, para atu nune'e joven sira bele aprende husi lideransa ka husi esperiénsia ita. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.